U tura nruḥ srid ɣer ulmus agraɣlan n yisaragen Ɛebdelaṭif Raḥal, anda i tella terfiqt-nneɣ Nura Muḥendi. Ass-a i yebda unejmuɛ imeyyazen i tqacuct tis sebɛa n lfurum n lgaz ara d-yilin ass n ssebt. Azul fell-am a Nura. Ma yella tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ isallen ɣef wacu i d-yewwi unejmuɛ-agi n yimeyyazen d wahil ara d-yilin azekka d wass n ssebt d zzmamat ɣef ara d-yili umeslay. Azul a Linda, azul merra widak i d aɣ-d-yettwalin tameddit-agi. Akka ihi bdan lecɣal ass-agi, u d lejmaɛ n yimeyyazen i yellan deg wass-agi amezwaru, dɣa imeyyazen heggan ahil neɣ timsal d zzmamat ara d-yersen ɣer ccwar, neɣ i ɣef ara msefhamen iselwayen lakked yimḍebbren n lḥukumat n tmura yeznuzun lgaz ara yennejmaɛen dagi di Lezzayer s lazekka n ssebt. Dɣa gar temsal-agi, aṭas n wawal i yuzzlen ass-agi dagi, d akken timsal timeqqranin ara d-yersen ɣer ccwar, d ayen yeɛnan tastratijit tamaynut i d-yewwi ad tt-aɣent tmura-agi yeznuzun lgaz, ccaruka lakked lemɛawna gar-asent, ambiddel n teknuluǧya, rnu ɣur-s leswam neɣ ssuq n lgaz di leǧnas. Dɣa i wakken ad neḥṣu ugar ɣef temsal-agi d wayen yetturaǧun ad d-teffeɣ yis tqacuct n Lezzayer, yid-i iḥḍer-d uselmad n tdamsa, Mass Brahim Genduzi, netta d aselmad di tesdawit n Tizi Uzzu. Lɛeslama-k, mreḥba yes-k. Dɣa Mass Genduzi, ad ɣ-d-tmeslayeḍ ugar ɣef temsal-agi i yetturaǧun i wakken ad d-yili fell-asent wawal s lazekka. Tanemmirt ɣef leɛraḍa. Tadwilt-agi tis sebɛa i tmura n tmura yeznuzun lgaz, tusa-d di lweqt-is, xaṭer tura neẓra tella ccedda di tmura-agi n Moyen-Orient, di la Mer Rouge, tella ccedda seg wass-nni iɛeddan di l'Europe akked l'Ukraine. Donc tura ssuq n lgaz-agi yettbeddil. Donc timura-agi yeznuzun lgaz bɣan ad xedmen lemcawra gar-asen i wakken ad qablen ssuq-agi n lgaz, i wakken ad sɛun, am qqaren, la coopération gar-asen, i wakken ad d-awin lɣella, i wakken ad sɛun lmedxul sɣur lgaz-agi. Donc llan timsalin nniḍen am leswam, lgaz-agi yettbeddil, am la technologie ḥwaǧen tmura-agi i wakken ad ssalin lɣella n lgaz, i wakken ad qablen la demande di tmura merra, xaṭer la demande-agi, la consommation tettali 3% kul seggas la demande-agi. I tadwilt-agi tis sebɛa, ad mmeslayen ɣef amkan n lgaz deg uḥric n ṣṣad, sya ar iseggasen-agi ad d-yasen, sya 2040, amek ad yili amkan n lgaz par rapport ṣṣad nniḍen, lpitrul, neɣ ṣṣad aqdim, le charbon, neɣ ṣṣad-agi yettas-d, ur icennu ara, les technologies-agi, plutôt les énergies renouvelables. Donc timsilin-agi ad ilint di tadwilt-agi gar timura znuzun lgaz. Imyazen ttwalin daɣen a Mass Genduzi d akken taswiɛt ideg i d-yusa temlilit-agi neɣ agraw-agi txulef tidak-nni iɛeddan, ma nmuqel ɣer wayen merra i la iḍerrun di tmura n leǧnas, ladɣa timura-agi yeznuzun lgaz. Daɣen uguren i d-innulfan meḥsub sɛan assaɣ lakk d tmura yesɛan ṣṣehd d tidak i t-yeznuzuyen. Tura aɣbel i yellan di tmura-agi ttaɣen lgaz neɣ ttaɣen lpitrul, d laman n ṣṣad, la sécurité énergétique, laman n ṣṣad yuɣal, yeɛni, la priorité numéro 1. D wagi i yellan tura di l'objet la discussion di tedwilt-agi, laman n ṣṣad, nwala ccedda-agi i yellan di le Moyen-Orient, la mer Rouge, d ccedda n l'Europe, i yeǧǧan tura ssuq n lgaz-agi ibeddel, ay yettbeddil. Et donc les responsables-agi, les pays exportateurs de gaz, qqaren-as le GECF-agi, bɣan ad walin tastratijit tamaynut i wakken ad ddmen ṛṛay i yelhan i wakken ad qablen ssuq-agi n lgaz, i wakken ad d-afen la solution i leswam-agi n lgaz, Xaṭer yiwen lweqt ssuma n lgaz tcudd ar lpitrul, ssuma n lpitrul, tura yella qqaren-as le marché libre, le prix spot, ibeddel akk ssuq-agi. Donc ilaq ad d-afen, ad ddmen ṛṛay i iwalmen ɣef leḥsab ssuq-agi i yellan tura. Akka aṭas n wawal, aṭas i yetturaǧun i wakken ad d-teffeɣ yis tqacuct-agi n Lezzayer, imi aṭas n yisteqsiyen, aṭas daɣen ikit n uguren i d-yettmagar ssuq-agi n lgaz i yetturaǧun i wakken ahat widak ara d-yasen ad mlilen deg ugraw n Lezzayer, ad msefhamen ɣef ubrid ara aɣen deg iseggasen-agi i d-iteddun. Tanemmirt a Mass Genduzi, tanemmirt. Ad d-smektiɣ kan d akken azekka ad kemmlen lecɣal n ugraw-agi. Azekka timlilit n ineɣlafen n ṣṣehd n tmura yeznuzun lgaz, d aheggi daɣen i tqacuct n ugraw-agi ara d-yessemlilen iselwayen lakked yimḍebbren n lḥukumat n tmura yeznuzun lgaz ara d-ilin deg umkan-agi sellazekka n ssebt. D ayen dɣa i ɣer ara d-nuɣal di tedwilin-nneɣ lakked yiɣmisen-nneɣ i d-iteddun. Tanemmirt-im a Nura ɣef yisallen-agi i aɣ-d-tefkiḍ srid seg ulmus agraɣlan n yisaragen Ɛebdellaṭif Reḥḥal.